tere! Täna olen siin maja juures ja kõik grillivad juba, ammu. Mida mina siin ootan? On vaja plats ette valmistada. Noh, niidame siin. Ongi vaja siis niiduk üles otsida. Ma arvan, et ta on garaasis. Ja siis vaatame, kus see grill on. Hakkame grillima ka. Paljud grillivad juba jaanuarist saadike. Mida mina siin ootan? See aasta talve ei olnud. Lund ei olnud. Aga mis siin ikka? Edasi. Tegudele. Paljud grillivad juba jaanuarist. Paljud niidavad rohtu juba jaanuarist. Kurat, küll. Ma ei saa isegi mai keskel grillitud. Ei, selle parandab täna ära. Ega midagi. Proovime käivitada. Vana niiduk on, aga... Aga... Aga proovime, kas see läheb käima. Ei lähe. Aa! See on vaja niida. Aha! Hakkaski tööle. No proovime. Siin on üks juhe. Suretus juhe. See on... Ja ei lähegi käima. No proovime veel, aga siin.
küpseb. Väga hea. Väga ilusa. Oi, väga ilus. Väga ilus. Siin midagi. Iha saab kohe valmis ja siin päike hakkab varsti loojuma. Et selleks korraks kõik siis. Et võtan liha ja lähen.